Sslam ɛlikum. Ṣbaḥ lxir fell-awen. Dagi aql-i taddart Lǧdid. De passage, d abrid-iw i wakken ad ffɣeɣ ɣer l'objectif i tedduɣ. Imi d-ɛeddaɣ ass-agi dagi, ufiɣ-d xedmen-as s ubiṭun, Allah ibarek. Zik d iẓra, mbeɛd uɣalen segmen ṭṭrayas mliḥ mliḥ, ass-agi xedmen-as abiṭun, yelha surtout la période n cctawi. Nekkini ad kemmleɣ apasaj-iw ass-agi, sɛiɣ ma yelha, ma yekteb Rebbi, ncallah, leḥqeɣ ma d Taqerbuzt, ad ruḥeɣ seg udrar. Ṣafi ad ɛeddiɣ ɣef Tiwdalin, yiwet n tɛawint n waman taqdimt. Sina ad dehmeɣ Azekka Buɣrib, mbeɛd ad ffɣeɣ s Asqajdam uqbel ad leḥqeɣ Tizi n Kulal, lkul n Tirur, astaɣfirullah. Sina ad knuɣ directement si Merḥan, Talaqa, mbeɛd ad kecmeɣ ɣer Tqerbuzt. Ncallah ma yesleḥq Rebbi ad xedmeɣ une boucle ad uɣaleɣ de retour. Tura mi d-neffeɣ si taddart Lǧdid, tura aql-aɣ neṭṭef-d abrid aqdim. Dagi si lǧiha-agi d tibḥirin, daɣen si lǧiha-agi d tibḥirin. Abrid yelha, ad tserrḥeḍ ɣef yiman-ik. Le temps bac kan nelḥeq ar Tewdalin. Attak dinna kan d'ailleurs le brouillard yebda yekkumaṣi ad d-ikennu. Deg-s ad d-yefk une qualité d'image lɛali-tt. Ncallah ya Rebbi ad nelḥeq ad kent-id-nfilmi. Amkan-ihi muqan Tiwdalin. Sihin akken tzemreḍ ad teffɣeḍ directement s Azekka Buɣrib. Mbeɛd dinna ad teffɣeḍ directement s idurar. Yeɛni tzemreḍ ad teffɣeḍ ar Tizi n Kulal, s Aẓru n Nleḥq-d ar Tewdalin. Dagi twalam, tettwalim aman asfifiḍen akk, Allah ibarek. Gar tɛawin tiqdimin d tiregwa. Asif si lǧiha-agi n wadda yeḥmel, ala xaṭer d ayen ifsin iwsawen i d-ixeddmen isaffen. Tura ad ɛemreɣ aman sigi si Tewdalin, mbeɛd ad uɣaleɣ waḥed une affaire 500 mètres neɣ 800 mètres, bac ad empruntiɣ un chemin d ajdid fell-i. Yesɛa deux versions, sin iberdan, d win yessufuɣen ar Sellum neɣ d win yessufuɣen s adrar. Deg-s ad ffɣeɣ si Leglawen, si Merḥan, ar Tlaqa, mbeɛd ad ffɣeɣ ɣer Tqerbuzt. D win ad empruntiɣ parce que t-ssineɣ, win n Sellum yeshel lḥal ncallah. Daymen des axes ijdiden, bnadem ad yesɛu nneḍra, sani ad yeffeɣ, ansa iruḥ, akka yelha mliḥ mliḥ. Ad tissineḍ les chemins deg udrar. Dagi aql-aɣ di Tewdalin, atta tɛawint Tewdalin, ur nettaɣ ara ccetwa, d anebdu, Allah ibarek. Tagi tefsa da yettmuqul, mbeɛd tihin akken tenna-as zrebet. Azwir. Tura aql-i kecmeɣ di la piste-agi ur tt-ssineɣ ara. D tina ay yessufɣen s asif, mbeɛd ad zegreɣ i wasif, lukan ad empruntiɣ abrid ameqqran. Ata. Bien. Ok. Agi aql-i gar ttjur-agi yerɣan akka, ay yessufɣen lǧiha-agi n wasif. C'est la première fois ttɛeddiɣ. Yeɛni, ncallah Rebbi ad yessewṣel ɛla xir. Ɛla xaṭer ay atmaten, weɛren les accès-agi. Ma tleḥḥuḍ deg ubrid ur tessineḍ ara, neɣ ma tleḥḥuḍ di les pistes au hasard, yewɛer bac ad k-afen. Ḥaca ma iɛedda-d walbeɛḍ imeksawen, parce que d abrid-is ad k-yafen. Akka. Alors, je conseille pas tout le monde ad leḥḥun deg iberdan, ad tt-ilɛeb d Rambo. Akka. Akamyun akka am nekkini. D'accord, smeḥt-iyi kan, yeɛni akka am nekkini. Walakin nekkni nettḥadar le maximum, Rebbi ncallah ad iweffeq. Dagi d les pistes n tsita. Yeɛni les pistes n tsita daymen ssufuɣen-k s aman, ad k-ssufuɣen s imerḥan. Tura ma nleḥq d akessar-agi nẓerẓer, ncallah. Nekkini l'objectif d abrid-ihin akka, ilaq ad xedmeɣ le maximum akka ad zegreɣ. Ncallah ad yili kan wasif yesɛa imeḍqan anda nezger. Ur d-nxeddem ara le chemin-agi f ukessar s iɣzer-agi n wadda pour rien. Le passage ilaq ad t-ɛeddiɣ, ad t-ɛeddiɣ bi idnik ya Rebbi lɛalamin. Aya, voilà, tettwalim. Toujours f ukessar. Ad nẓer ẓer sani tessufuɣ la piste-agi. Voilà. Wa ẓer kan. Tura ffɣeɣ-d si taddart n Sellum, empruntiɣ-d yiwen ubrid aqdim. Si lǧiha-agi usawen tella la grande poubelle-nni tameqqrant. Ɛeddaɣ-d di lestad. Tura ad leḥqeɣ alma d Tiyidwa, akken usawen i d-yettbanen sihin akkin. Yeɛni d la piste akk, ncallah. C'est la première fois i tt-id-ɛeddaɣ. Mbeɛd sina ad knuɣ. Ad knuɣ directement, ad ffɣeɣ direct s abrid n Zuzaman, s Abaznu, neɣ s Imegri Safen, sina ad kemmleɣ acemma ɣer Mayu. Arnaque si lɛali-t mliḥ mliḥ. Déjà, c'est une expérience. Ad nissin abrid ass-a. Deg-s telha la physique. Yelha bnadem ad iteddu. Yebbuḥra lḥal. Llant Tiyidwa ass-agi, tizegzewt, medden ad leqḍen azemmur. Aḥbib idura ileḥḥu. Lḥaǧa lɛali mliḥ mliḥ. Je conseille tout le monde, ay atmaten, lḥut maximum. Tikli lɛali-tt. Win ak-inin belli ur zmireɣ ad dduɣ deg udrar, neɣ akkagi, yekdeb ɛlik. Parce que question de lwelf. Ad telḥuḍ cwiṭ ass-a, mbeɛd tikkelt ad tedduḍ akka cwiṭ, ad tedduḍ cwiṭ, alma tufiḍ-d iman-ik ur k-ttafen ara akk. Si Ṣṣeḥraǧ ad ṭṭerḍqeḍ di Bgayet. Nekk tura tedduɣ ɣer Tiyidwa ihin akin, twalam Tiyidwa ihin akin, ha tenṭak. Ha tenṭak. Ɣas beɛdent cwiṭ ḥakagi, mais ur tettfaqaḍ ara i lweqt alma tleḥqeḍ ar din akin.